Welcome to my channel DG Digital for joyful learning. Today we will know the marvelous boy of French poetry, and he is Jean-Nicolas Arthur Rimbaud, born in 1854 and died in 1891 when he was only 37. He published his first collection of poems at the age of 16. But surprisingly, he left writing poetry at the age of 19 as he joined the Franco-Dutch War. His father was a captain in army and the poet himself was a soldier, and so he has the first-hand experience of war. He wrote the poem Asleep in the Valley on the occasion of Franco-Prussian War of 1870. Asleep in the Valley is a Petrarchan sonnet with two parts, octave and sestet. Octave is the first 8 lines and sestet is the last 6 lines. I have discussed about sonnet and introduction to sonnets in my previous video. I will give the link at the end of this video. You can watch it again. It was originally written in French, titled as La Dormure du Val, that means the sleeper of the valley. Then Mr. Oliver Barnard translated it into English and titled Asleep in the Valley. The themes are various: the beauty of nature, the futility of war, the tragic lives of soldiers, the brutality of war, the inevitable destiny of the young soldiers, that is death. This poem discussed all these themes together, and this sonnet presents the contrast between the beauty of nature and the horror of warfare. The poet juxtaposes the beauty of nature and the horror of warfare. And so let us recite the sonnet and try to grab the meaning of it. Okay. A small green valley where a slow stream flows and leaves long strands of silver on the bright grass. A small green valley, একটা ছোট্ট সবুজ ভ্যালি। ভ্যালি হচ্ছে অ্যান লো এরিয়া কাভার্ড উইথ দ্য হিলস, পাহাড় দিয়ে ঘেরা ছোট্ট একটা নিচু ক্ষেত্র। আ স্লো স্ট্রিম ফ্লোজ। স্ট্রিম হিয়ার মিনস রিভিউলেট অর স্মল রিভার, ছোট্ট নদী, ফ্লো বয়ে চলা। সেই সবুজ উপত্যকার মধ্য দিয়ে একটা ছোট্ট নদী ধীরে ধীরে বয়ে চলেছে। and leaves long strands of silver on the bright. And leaves, এখানে leaves বলতে impresses, gives the impressions that the river looks like long strands of silver. Strands, fiber, ribbon, তন্তু বা পাতের মতো। রূপালি, মনে হয় যেন একটা রূপালি পাত সেই সবুজ ঘাসের ওপরে রাখা আছে। ব্রাইট বিকজ অফ দ্য সানলাইট, সেই সূর্য কিরণে চকচক করছে। ফ্রম দ্য মাউন্টেন টপ স্ট্রিম দ্য সানস রেজ, দেখো ফ্রম দ্য মাউন্টেন টপ, ওই পাহাড়ের মাথা থেকে, স্ট্রিম দ্য সানস রেজ, এইভাবে পড়ো, দ্য সানরেজ স্ট্রিম, সানরেজ সানলাইট, সূর্যের আলো, সূর্যরশ্মি। এখানে আবার একটা স্ট্রিম, এই স্ট্রিমটা কিন্তু পোর আউট বা ফ্লো, স্রোতের মতো বয়ে যাওয়া, অর্থাৎ পাহাড়ের মাথা থেকে সূর্যের আলো বয়ে আসছে, স্রোতের মতো নেমে আসছে। দে ফিল দ্য হলো ফুল অফ লাইট, তারা অর্থাৎ দ্য সানরেজ ফিল দ্য হলো, হলো এই ফাঁকা জায়গাটা, এখানে হলো বলতে দ্য ভ্যালি,
সেই উপত্যকাটাকে একেবারে ফুল অফ লাইট, আলোয় আলোকিত করে তুলছে। তাহলে কি পেলাম? a beautiful description of the valley. Nature looks marvelous. A soldier, very young, lies open mouthed. একটা ইয়াং সোলজার সেখানে মুখটা হাঁ করে সে শুয়ে আছে, গভীর ঘুমে আচ্ছন্ন, ওপেন মাউথড। A pillow made of fern beneath his head. beneath, under, একটা পিলো, বালিশ, ফার্নের, অর্থাৎ ফার্নি ফিলো। দ্য ফার্ন হিয়ার সার্ভস অ্যাজ ফিলো। ফার্নগুলো বালিশের মতো কাজ করছে তার মাথার নিচে, মানে প্রকৃতি তাকে খুব যত্ন, খুব মাদারলি অ্যাফেকশন প্রোভাইড করছে। Asleep, he is in profound sleep, stretched in the heavy undergrowth. Stretched means extended, খুব হাত পা ছড়িয়ে টান টান হয়ে, in the heavy undergrowth ওই শ্রাবস, বুসেস, থিকেট, ঝোপঝাড়, গুল্ম জাতীয় উদ্ভিদ যেগুলো ওই ভ্যালিতে জন্মায়, তার মধ্যেই সে টান টান হয়ে শুয়ে আছে। এখানে হেভি মানে লার্জ অ্যামাউন্ট, অনেক পরিমাণে আর কি। পেল in his warm green sun soaked bed, সেইখানে শুয়ে আছে সান সোকড, সোক মানে শুষে নেওয়া, সান সোকড অর্থাৎ সানবেথড। দ্য বেড ইজ সানবেড অ্যান্ড সো ইট ইজ ওয়ার্ম, সূর্যের আলো শুষে নেওয়ার কারণে এটা উষ্ণ হয়ে উঠেছে। এখানে উষ্ণতাটা কমফোর্টটাকে সাজেস্ট করে। সো দ্য বেড ইজ ভেরি কমফোর্টেবল অ্যান্ড green because it is green grass, maybe the land, grass covered land. So there is abundance of green, abundance of beauty surrounding the valley, and in the midst of beautiful valley a young soldier seems to have a profound sleep, a very eloquent, a tranquil picture of nature. The nature, Mother Nature provides every kind of comfort to her son, the tired soldier who is now in deep slumber. So, in the octave, we get a description of nature, a beautiful nature. And now, come to the sestet. His feet among the flowers, he sleeps. There are so many flowers in the valley, and his feet are among the flowers. His smile is like an infant's. The soldier's smile is like an infant's child, like an infant, childlike. His smile is childlike, gentle, very soft, very mild, without guile. Guile means trickery, deceit. Without guile, no trickery, no deceit. That is, the innocence of the young soldier is described here. Ah, nature, keep him warm. He may catch cold. The poet here urges the Mother Nature to provide the soldier warmth as he may catch cold. প্রকৃতি মা, তুমি ওকে উষ্ণতা দাও, ও ঠান্ডা লেগে যেতে পারে। The soldier, the poet is very much concerned about the soldier, so he urges or requests nature to give him warmth. The humming insects, humming, gunjorito. The humming insects, there are so many insects, bees, flies, grasshoppers, they are humming. Don't disturb his rest. They can't disturb his rest. They can't disturb the soldier in his rest. He is in so profound sleep that the insects can't disturb him.
he sleeps. He sleeps in sunlight, one hand on his breast. একটা হাত বুকের উপর দিয়ে in sunlight, or under the sunlight, under the open sky, he, the soldier, sleeps at peace. At peace, very peacefully, shantite. And now I must stop here. From the octave, and in these 5 lines, except the last lines, we get a beautiful picture of nature, where the nature is sublime with its beauty, and in this there are so many vegetations, so the valley is green. There is a river, there are so many flowers, there are humming insects, so everything is very much soothing. Everything is joyous. Everything is marvelous, wonderful. And in this wonderful situation, in this wonderful landscape, a young soldier is having his rest, having a profound sleep. And now, a close look of the soldier, the poet realizes, and he sees that in his side, the side of the sleeping soldier, there are 2 red holes. Oh my God. It's unbelievable. There are 2 red holes. Red blood, and holes here, the bullet wounds. So the 2 red holes are the bullet wounds that had caused death to the soldier. So the soldier is not having a profound sleep. Actually, the soldier is a victim of war. He is dead. He is no more. This is totally mismatched in this condition. What we are reading, there are festivals of life. There is a world of beauty and joy and life, and in the midst of that world, someone is lying dead. This is unbelievable. This is very much heart-rending, and this is the theme of this poem. The poet, I says that the theme of this poem is the beauty of nature, then the futility of war, then the tragic lives of young soldiers, and then the horror of war that it causes. This poem emphasizes the notion of death in the middle of life. It is the intention of the poet to underline the futility manifest in war. So the poem has an ironical tone, I must say. It is clear that the poem is written in ironical tone. It's irony. The humming insects don't disturb, because
They can't disturb a dead person. Her nature keep him warm because the poet knows that the dead soldier's body is already cold. And the word asleep here suggests nothing but death. It is ironical. The word is ironically used to suggest death. The soldier is no more sleeping, he is dead. And the line, his feet among the flowers. This line implies that nature shows her respect to the dead soldier by placing flowers at his feet. প্রকৃতি মা সেই মৃত সৈনিকের পায়ে ফুল দিয়ে যেন তাকে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছে। সে জানে যে সে মারা গেছে। তাই জীবনের ছড়াছড়ি, জীবনের প্রতীক, গ্রিন স্ট্রিম ফ্লোজ, মাউন্টেন টপ, সানরেজ, সানলাইট। সেই সানলাইট কি করেছে? ওই উপত্যকার অন্ধকারকে ঢেকে দিতে পারছে, কিন্তু মৃত্যুর যে অন্ধকার, যেটা যুদ্ধ এনেছে, সেটা কিন্তু ঢেকে দিতে পারছে না। তারপর তার মুখে লেগে আছে হাসি, শিশু সুলভ একটা হাসি। এ হাসি, এও যেন এই হাসিটা অ্যাকসেপ্টেন্স অফ ডেথ এটাকে সাজেস্ট করে। কারণ মৃত্যু যখন এসেছে, নোবডি ক্যান ডিনাই ডেথ। উই আর বর্ন টু ডাই, বাট war brings untimely death. This is the tragic lives, the tragic ends of young soldier whose life has not been bloomed so far. এখনো প্রস্ফুটিত হয়নি তার জীবন।